Faní ban ói kessú bosór baáde duniyait manúic ókkol beggúne ek zuban loi hotá hoitó. Manúic ókkol zeéñtte fukmiká giyé, tará ekkán fúainna zagat, ziyánor nam Cínar hoó, híanot bocódi gorát dóijje. Tará ekzone arekzonoré hoódde, "Aiyó, añára iṭ banaiyóre ekkán cóor banai tulí, ar añára eggúa minár banai, zibá asmanot foóñse. Híin dekí manúic ókkolé añáráre izzot goríbou. Edde añára duniyait agagura cíñça-ciṭṭá noóiyum." E manúic gúnor fáisalagán foórai loi furai giílgoi. Ar Allar izzot gorá foréde zagat tarárgán tará izzot faito saiyé. Yárbaade Alla nise aái cóorgán edde tará tulér de minárgúa deikké. Tarfore Allaye tarár bácare ekzonor gún arekzone nobuzé fán gorí diyé. Yárbaade manúic gúne ekzonor báca zehón arekzone nobuzér, tará minár bana bon goijjé. Hé cóorgánor nam accíl Babel. Kiyólla hoilé Allaye héntu manúic ókkolór zubanoré alok gorí diyé. Ar hé zagattú Allaye manúic ókkolóre duniyair agagura cíñça-ciṭṭá gorí diyé. E kahánittú añára cíki fari de, foóraye manúic ókkolóre Allattú duré goré. Ar ze niki nizoré nize dhoóñr kúalaitó saá, Allaye taráre niso goré. Cúkuriya.